Aloha mai kākou e nā hoa aloha mai nā kihi ʻehā o kēia honua nei ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā a piha kuʻu naʻau me ka hauʻoli e kono aku iā ʻoukou e e kipa mai e noho pū me mai me, me mākou ma kēia pākaukau hoʻokahi me aʻu nō ʻo Leone Saʻanga a me Kēhau Peʻa a hauʻoli nō hoʻi mākou e, e wehewehe liʻiliʻi kā mākou, ko mākou mau manaʻo no kēia mau paukū i loko o ka puke a Molomona. A no ka hoʻomaka ʻana, noi aku wau iā Kēhau e pule wehe na kākou. E pule kākou. E ke Akua Mana Loa, mahalo iā ʻoe ka hui pū ʻana o mākou i loko o kēia hālāwai nei i e kūkā kamaʻilio ana e pili ana nā poke mokuna no ko Iesū kipa ʻana mai i ʻAmelika. Mahalo nui. A nā ʻike waiwai i loko o ka puke Molemona. Ka um, ke aloha nui o Iesū i kona poʻe iā mākou pākahi a pau, ka hōʻike ʻana i kona aloha pū. Um, a me ka a me uh, nā ʻano haʻawina like ʻole o ke ola e aʻo ʻia nei. Mahalo i kēia wā e kūkā kamaʻilio ana a e noho pū mai ke Akua me kou ʻUhane Hemolele e um, hōʻoia mai ka ʻoiaʻiʻo i loko o um, ka wā e kūkā nei e pili ka ʻeuanelio ʻoiaʻiʻo. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e noi ana iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau. No laila e Leone, nou ka manawa. Mahalo iā ʻolua e Lono lāua ʻo Kēhau. A um, e nānā kākou i ka haʻawina no kēia lā, ʻo ia hoʻi, Nepai ʻekolu. Hiki ke ʻike i ke kiʻi hoʻolele? Maikaʻi. No laila, Nepai ʻekolu, 17 a i 19. A, a ʻo kēia ka haʻawina no ka pule i kēia pule mai ka lā ʻehiku a i ka lā 13 o ʻOkakopa. No laila, e holomua kākou. Um, ʻo ke kumuhana no kēia pule, ʻo ia hoʻi ʻo, ʻĀnō hoʻi, ʻo kuʻu ʻoliʻoli ua piha. ʻO kēia koʻu māhele punahele ma ka Puke a Moramona, a no ka mea, ua kipa ʻo Iesū Kristo i a nā kānaka Nepai, nā kānaka i noho um, ma kēia ʻāina nei, kahi aʻu e noho, e noho ana i kēia manawa. A, a he nani nō, he nani nō ke kipa ʻana. Um, i kēia ahiahi e, e kaunoʻo e a kālele ana kākou iā Iesū, um, e nānā ana kākou i ʻelua kiʻi ʻoniʻoni, a e hōʻike i hōʻike ʻia kona aloha palena ʻole um, no mākou ma o kāna hana me nā kānaka o nei ʻāina, um, nā kānaka o Nepai, a ua noi ʻo ia e ʻike a noho pū a hoʻopōmaikaʻi i nā kānaka i pilikia, nā kānaka i maʻi a ʻeha, a me nā keiki kekahi. ʻAʻole ʻo ia i noi e walaʻau a kūkā kamaʻilio me nā poʻe waiwai, me nā aliʻi, a pēlā aku. No laila, e nānā ana kākou i nā kiʻi ʻoniʻoni, a e hoʻolohe i iā mākou kekahi a i nā paukū e heluhelu ana i ka wā e nānā ana i kēia kiʻi, kēia mau kiʻi ʻoniʻoni. A. Aia kēia mau paukū ma ka puke ʻEkolu o Nepai ma ka mokuna 17 ma waena o nā paukū ʻelima a i paukū 19. No laila, ʻaʻole mākou e kaʻana aku paha i ka helu o ka paukū, akā e ʻoluʻolu e hoʻolohe, e nānā i ke kiʻoniʻoni, e hoʻolohe i ka ʻuhane i ka wā um e nānā nei kekahi. No laila, e hoʻomaka kākou. Alia. A ua poina wau e hoʻomaʻamaʻa me ka hoʻolohe ʻana i ka i ka mea no ʻOe laila. kaomi ka lāpihi a e hoʻolele i ka leo. ʻAe. So e kaomi e kaomi ana i kēia. Alia. Hiki ke lohe iaʻu? ʻAe. Hiki ke. Hiki ke lohe i ke kiʻi? Ke. Maikaʻi. Alia. Hoʻi hou. Ke. No laila, e hoʻāʻo hou. Pani. Hiki ke lohe i ke kiʻi? ʻAe. Alia. Pono wau e hoʻomākaukau i koʻu heluhelu ʻana. No laila, a e hoʻomaka ana me ka paukū ʻelima. A pololei koʻu. Oh, ʻae. Okay. So, hoʻomaka wau. A ʻike akula ua kahe ka waimaka o lākou, a haka pono aʻela lākou iā ia, me he mea lā e noi aku ana lākou iā ia e noho iki hou me lākou. A ʻī akula ʻo ia iā lākou, Aia hoʻi, ua piha ka naʻau oʻu me ke aloha aku iā ʻoukou. Lono. Heluhelu, Lono. Oh. Alia. ʻAʻole hiki ke lohe iā ʻoe. A kala mai iaʻu. Hiki ke lohe kēia manawa? ʻAe. Okay, hoʻāʻo hou. Kala mai. Maliʻa paha hiki iā Jeff ke ʻoki a tuko. Inā ʻaʻole, what's up, gang? Hoʻāʻo hou, okay? E noi ia. ʻAʻole, E noi. yeah. Um, hoʻā i ka ipo, ipo leo ke ʻoluʻolu, a hoʻomaka hou wau me ka, me kēia. A ʻī akula ʻo ia iā lākou, Aia hoʻi, ua piha ka naʻau oʻu me ke aloha aku iā ʻoukou. E Lono. Inā he poʻe maʻi ma waena o ʻoukou, e lawe mai iā lākou i ʻaneʻi, inā he poʻe ʻoʻopa, makapō, hapakuʻe, mumuku, lepela, a me ka poʻe lōlō, a kuli, a me ka poʻe i hōʻeha ʻia ma kēlā ʻano kēia ʻano, e lawe mai iā lākou i ʻaneʻi, a e hoʻōla aku au iā lākou no ka mea, he aloha koʻu no ʻoukou, ua piha ka naʻau oʻu me ka lokomaikaʻi. No ka mea, ke ʻike nei au e makemake ana ʻoukou e hōʻike aku wau iā ʻoukou i ka mea aʻu i hana aku ai i ko ʻoukou poʻe hoahānau ma ʻErusalema. No ka mea, ke ʻike nei au ua lawa ko ʻoukou manaʻoʻiʻo e hoʻōla aku ai au iā ʻoukou. A eia kekahi, iā ia i ʻōlelo mai ai pēlā, hele lōkahi akula nā kānaka a pau me ko lākou poʻe maʻi, a me ko lākou poʻe i hōʻeha ʻia, a me ko lākou poʻe ʻoʻopa, a me ko lākou poʻe makapō, a me ko lākou poʻe ʻāʻā, a me ka poʻe a pau i hōʻeha ʻia ma kēlā ʻano kēia ʻano, a hoʻōla maila ʻo ia iā lākou i kēlā me kēia mea i ka lawe ʻia ʻana o lākou i ona lā. A kūlou ihola lākou a pau, ʻo ka poʻe i hoʻōla ʻia, a me ka poʻe ola nō hoʻi ma kona mau wāwae, a hoʻomana akula iā ia. A honi ihola ka poʻe a pau i hiki no ka paʻapū o nā kānaka i kona mau wāwae, a hōʻauʻau ihola i kona mau wāwae me ko lākou waimaka. A e holomua kākou me ka nānā wale wale i a i pau kēia kiʻoniʻoni. Noʻonoʻo kākou e pili ana i ka hana. Nānā kākou i kona mau lima a me nā maka o nā kānaka. Ka ʻoliʻoli. Ke aloha, mahalo iā ia. A ʻike ʻia ka hilinaʻi. ʻAʻole mākou ʻike ʻia kēia ʻano kupaianaha me kēia ʻano lehulehu i kēia mau lā. Noʻonoʻo kākou e pili ana i kēia wā inā aia mākou ma laila. Inā piha mākou me ka hilinaʻi e like me kēia mau kānaka kekahi. ʻAʻole wau ʻike inā ʻo wau nō e like me lākou. Akā manaʻolana ʻo ia nō inā aia wau ma laila ma kēia wā. ʻAe, e holomua kākou me kēia. A kū ihola nō ʻo Iesū ma waenakonu, kauoha maila ʻo ia i nā kānaka e kukuli iho i lalo ma ka honua. A eia kekahi, iā lākou i kukuli iho ai i lalo ma ka honua, uho ihola ʻo Iesū i loko ona iho, a ʻī akula, E ka Makua, ua pilikia mai au no ka hewa o ka poʻe kānaka o ka hale o ʻIseraʻela. Lono. Naʻu nō, ʻeā. A iā ia i ʻōlelo mai ai i ua mau. Kēhau kala mai. Kukuli, kukuli ihola nō hoʻi ʻo ia ma ka honua, a, aia hoʻi, pule akula ʻo ia i ka Makua, a ʻo nā mea āna i pule aku ai, A hōʻike aʻela nā kānaka, ka poʻe i lohe iā ia. Ua kēia ʻano lākou i hōʻike aku ai, ʻaʻole i ʻike iki ka maka, ʻaʻole hoʻi i lohe ka pepeiao ma mua, i nā mea nui a kupanaha e like me kā mākou i ʻike ai a i lohe ai iā Iesū i ʻōlelo aku ai i ka Makua. Blessed are ye because of your faith. A Lono. Now behold, my joy is full. Lono hiki ke hoʻā i ko. A eia kekahi, iā Iesū i hoʻopau ai i ka pule ʻana i ka Makua, ala aʻela ʻo ia, akā, no ka ʻoli nui nui o nā kānaka, ua ilihia lākou. A eia kekahi, ʻōlelo maila ʻo Iesū iā lākou, a kēnā maila iā lākou e ala aʻe. Mahalo. A lawe pākahi aʻela ʻo ia i kā lākou poʻe keiki, a hoʻopōmaikaʻi ihola iā lākou, a pule akula i ka Makua no lākou. A iā ia i hana ai i kēia, uē hou ihola ʻo ia, a ʻōlelo maila ia i nā kānaka, a ʻī maila iā lākou, E nānā i kā ʻoukou poʻe ʻuʻuku. A iā lākou i nānā aku ai e ʻike leha aʻela lākou i ko lākou mau maka i ka lani, a ʻike akula lākou i nā lani e hāmama ana, a ʻike akula lākou i nā ʻānela e iho mai ana mai loko mai o ka lani me he lā, me he mea lā ma waena o ke ahi. A iho maila lākou i lalo a hoʻopuni aʻela i ua poʻe ʻuʻuku lā a puni, a ua hoʻopuni iā lākou me ke ahi. A lawelawe aʻela ka poʻe ʻānela iā lākou, a ʻike a lohe a hōʻike aʻela nā kānaka, a ua ʻike lākou ua ʻoiaʻiʻo ko lākou hōʻike ʻana, no ka mea, lohe akula a ʻike akula lākou a pau, ʻo kēlā kanaka kēia kanaka nona iho, a 200 a me nā 300 paha ka nui o lākou, a he poʻe kāne, wāhine, a me nā kamaliʻi lākou. Mahalo no ka hoʻomanawanui i ka i ka manawa, ʻaʻole wau i hoʻomaʻamaʻa, akā nō naʻe, e nānā hou kākou iā Iesū Kristo, a e noʻonoʻo e pili ana i kēia mau huaʻōlelo, ʻo ia hoʻi ʻo mālama, a aloha palena ʻole, a me ʻoiaʻiʻo. ʻO ia nā huaʻōlelo i lele ma koʻu poʻo, i loko o koʻu poʻo i ka nānā ʻana i kēia mau kiʻi ʻoniʻoni. I ʻike ʻia kona aloha palena ʻole, i kona makemake e mālama i kāna mau keiki, um, ma o kona i kēia wā pōkole āna i kipa iā lākou, a ʻaʻole makemake ʻo ia e e aʻo iā lākou, a ʻaʻole makemake ʻo ia e kauoha paha, a ua makemake ʻo ia e hoʻopōmaikaʻi iā lākou nā poʻe i pilikia a me nā keiki. A ʻike mākou i ke ʻano o Iesū Kristo, a e noʻonoʻo ʻo ka nīnau wale nō iā kākou i kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi, Pehea mākou e hahai i kona laʻana? Um, i ʻike ʻia ma ʻaneʻi, ke noʻonoʻo mākou e pili ana i ka mālama ʻana i kekahi i kekahi, i ka lawelawe, um, i ke ʻike ʻia nā poʻe i pono ai i ke kōkua, nā poʻe i pono ai i ke aloha, nā poʻe e pono ai kekahi kanaka e hoʻolohe wale iā lākou. Um, e e komo piha ana mākou i kēlā hana, i ke kōkua ʻana, i ke kōkua aku ʻana iā lākou, um, pēlā nō ka hana o Iesū. No laila, ʻo kēia ka hopena o koʻu haʻawina, ua makemake wau e noi iā ʻolua inā makemake e kaʻana aku kekahi manaʻo ʻē aʻe. Mahalo. Uh, I loko o ka pule, nui ka hana a mākou e hana aku nei, e. Pūpū āhulu, a kahi manawa poina nō hoʻi kākou e hoʻomanaʻo i ka hana nui a Iesū Kristo. ʻO ka Lāpule, ʻo ka lā Sābati wale nō kā mākou e noʻonoʻo ai no kēia hana nui. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo o kēia ka lā ka lā ʻelua, ka, pa, ka Pōʻalua, e? Ka Pōʻalua o ka pule. A ʻokoʻa kuʻu naʻau no ka mea, ka maʻamau, pā kuʻu naʻau i ka ʻUhane Hemolele ma nā Lāpule a pau. A laila, komo nō hoʻi ka hana pūpū āhulu, nui ka ukiuki, nui ka, nui nā ʻaloʻohia, e? Auē, ʻo ia ke ʻano o ka nohona kanaka kēia mau lā. Akā, no kēia manawa pōkole a kākou i noho ai, a hoʻolohe a nānā ka maka, Ua pā kuʻu naʻau, ʻae, ua pā kuʻu naʻau i ka ʻUhane Hemolele. ʻAʻohe mea e ʻekemu ai, akā he ʻoiaʻiʻo nō, ʻo ia wale nō kaʻu e ʻōlelo aku nei, he ʻoiaʻiʻo nō kā, kā kākou i nānā aku ai i loko o kā kākou mau hemahema i ka hōʻike ʻana i kēia mau kiʻi a me ka heluhelu pū ʻana. Ua nani, a ua kūpono nō hoʻi kēia. Mahalo. Mahalo. Mahalo e no, a Lono. Kēhau, he manaʻo kou? ʻAe, uh, mahalo nui kēia ka nānā ʻana mai wikiō. Uh, no ka ua he um, ua kau palena ʻia kona wā me nā kānaka ma ʻAmelika a i loko kona papa manawa ua pono ʻo ia e hoʻi aku i kona makua, i ka makua lani. Eia naʻe kona wā e hoʻokaʻawale ʻia ana no nā kānaka. Um, he nani kēlā i loko o ka paʻahana o ke ola e like me kākou a pau, e like me kā Lono i ʻōlelo ai. E, um, e mau ana ka hiki ke hoʻonoho ʻia kekahi wā pōkole no ka um, no ka um, hana lawelawe i nā kānaka, yeah, i ka wā e pono ai. A, a laila, he hōʻailona o ke aloha nui iā kākou a pau loa. A mahalo wau i kēlā, ka hoʻomaopopo ʻana mai um, e paʻahana ana, eia naʻe e hiki ana ke, ke mālama i wā kōkua i nā manawa a pau. Mahalo. ʻAe, mahalo nui iā ʻolua no ke kōkua ʻana i ka heluhelu. Ua nani nō. Um, mahalo no nā manaʻo i kaʻana aku me mākou. Uh, pololei. Uh, mahalo wau i ke, e like me ka ʻōlelo a Lono, mahalo wau i kēia wā ma ka wā hana ma waho o ka Lāpule, ma waho o ka Sābati. Um, hiki iā mākou ke huli i iā Iesū i kēia manawa. No laila, mahalo wau uh, iā Jeff no kēlā ka hoʻopuka ʻana i kēlā manaʻo. Uh, mahalo wau i um, kuʻu mau hoa kekahi i ka luʻu wale, i ka hana wale, i ka hana kūpono. ʻAʻole ia ma ka wā maʻamau, akā ʻo kēia ka wā kūpono paha no ka mālama ʻana i kēia haʻawina ma ka lā Pōʻalua, ma ka pō Pōʻalua. No laila, me ia manaʻo, mahalo nui mai poina kākou e mālama kekahi i kekahi, aloha kekahi i kekahi, a hahai i ka laʻana o Iesū Kristo. E waiho ana wau kēia ma kona inoa ʻo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Leone. ʻAe, mai poina kākou i loko o ka paʻahana, i loko nō o ka paʻahana, i loko nō o ka pūpū āhulu, e hoʻomal, e, e hoʻolilo i ka manawa e noho pū me ke Akua. E hoʻohāmau ka leo, e hoʻohakahaka i ka pepeiao me ka naʻau e lohe pono i ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele, a e like me kā Kēhau, e hoʻopoina iā kākou iho A e puka i waho, a e lawelawe aku i ko kākou mau hoalauna, hoa malihini, a like me kā Iesū, e aloha aku i nā poʻe ʻoʻopa a me nā poʻe hōʻeha ʻia. me nā poʻe makapō, ʻeā. No laila, naʻu e hoʻopau i kā kākou hālāwai me ka pule. E pule kākou, ʻauhea ʻoe e ke Akua mana loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. Nāu nō nā mea a pau a ko mākou nānā ʻana i kēia wikiō a kūkā kamaʻilio ʻana no kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Ua iho mai, ua iho maila ʻo ia a ua mālama kēia palapala, kēia puke a Nepai i ka hōʻike ʻana ke aloha nui o Iesū Kristo na mākou. A mahalo nui hoʻi mākou iā ʻoe ke hoʻomaikaʻi aku nei i kou inoa a kou mana kiʻekiʻe i ka hāʻawi ʻana mai i kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ka hānau kahi, ka mālamalama o ke ao nei. A i loko o kēia manawa o ka pupuāhulu ʻoe, o ka paʻahana ʻoe, nāu nō e hoʻomālie mai, hoʻopiha mai ko mākou naʻau me ka ʻoliʻoli ua piha. A eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. No laila, a hui hou. After stopping it.